You may have come across the expression thall 's a-bhos, here and there. Tha co-oghaichean agam thall 's a-bhos. I've got cousins, literally, over there and over here. These are adverbs of location. Over there, thall, thall ann an Canada. Ach a-bhos ann an Alba, here in Scotland. But Gaelic also has adverbs of motion, a-null and a-nall, for going over there or coming over here. Tha caraidean agam ann an Canada, agus chaidh mi a-null gam faicinn. I went over to see them. Ach a-nall, over to here. An ath-bhliadhna, thig iadsan a-nall a dh'Alba. Next year, they'll come over to Scotland. No, cha deach sinn a-null thairis am-bliadhna. We didn't go abroad this year. Being abroad is thall thairis. Bha sinn thall thairis aig an àm. We were abroad at the time. But going abroad, a-null thairis. 'S dòcha gun tèid sinn a-null thairis an ath-bhliadhna.